Mbia mana sana mwanchu muliweta seni kia Ndizi TV nebiro binde na ndiango kwaligania asomoro bilio Ense yobonchelia rinde tokumanye aliaganda takokorekana Ense ya Kenya hanimono sekte yobonchelia ngo kwaligani bene rinde tosange asobwa meritere ne Fridah Kerubo Ense mochiche mitandao Ense ya Facebook na bagotonyara wetera Ndizi TV News Digital na bega Ense media YouTube wetera Ndizi TV News Ense ya website na bagotonya wetera www.ndizitv.net manchimuri na bakanda kusanga na mtwe ekerengere kyao waseli boli yago tumanyinga yokubwatia umuroberi kuru wetera na mbere gaba screen yago na bagotomanyanga mbindo kibiri roche bigenda taguonchereria chiro manchimuri ere atobeto kwanekyanga amagoli ibintu na agenda takwira na mona Ense mili bituma kundi mnangenda takukumanyanga product nero rira chiro etaraba kegotoko manchimuri kuri netara kumanya yo na mange atwenyereri bageri bene kwaligani mugeni ase studio tumanyene kyakorwa na endenga yakoro karibu sana mbia mano asa malitanguru ku Breffin Stanley Ndemo ngokore gasina Gusii na wogo tumanya Gusii nga yego toko somucho songo county ya Nairobi karato manyingo Gusii ego toka Kisii County chiro ito ya Bosongo irange na family bank kero ikire family bank ogotrumboka chimitange ikomiga omanya konyora no eninitere eduka ya Gusii mwanchu muri oberega ku Gusii na bogotomanya gati echi product chirimo kone mono togodi na ebifaa byo bubundi una chi machine chinyinge cho konyora chi workshop mono okonyora togodi na okonyora chivundi chiko taka ebintu buna chiranda into buna chi ebinde bikotura emesomeno batibona into tobwate chiri chiko tumia estima na kero kende chiko tumia baka konyora baka chitinga na ebinte binge akora tumanyinge ebinte biganga imoko bioneri within Kisii County wase chi county chinde mukone into tobwati boundary kera gwachire kwa totebiriro tetegento gete eito twakire simi gose otebe ngarure abo toko bwati tumanye na ki abwase bateba ngana distance ina kengani tumanye okora delivery bakasi otaite neba Nairobi neba Migori mate neba nonye andonsi na toko deliver ambia muna sana mwanchu muliriria ni otogenda gusanga imiyo murobiri Ense yoboncheria astogenda tagusanga na Stanley oyogokora emirimo asedukeri ya Gusii ni gagokora guseni go edukeyo eko ni bintu basically bintu byo bobundi abna berika gutumanya ibintu biri byo tumika so bobundi barabwe bakoni biri byo tumika estima akora tumanyingo Stanley kero umoncheri gusekero muguri ya kirase eduka ino ataite product gete akora muigeri muri na kiyo tumika mwamoro kereri gocha okonyora bono ingaki nyinge konyora omuntu na bagotaka go change sa bono sikaki kire no bubonchereri kwanyora omo for example evundi etete no nyene drill yeyu to kwate chiaina nere ko bochore nyasi nere ko ekofunga emisumari ase keyboard ase chibao onye tamanyiti ndobate chinjini cheitogari toko muora kibna gutumia kusomete bintu biri bate bakachi amaino one toko bundisa eko kubekaiga eke wakoraiga ono onye tamanyiti na toko muora keri step by step kero kende Stanley Ense ngo advice muri chi customer chino sana toko ba advice egenda koira na de kapra mo advice toko bori egende kokoira ngasi kiyo chikokorera ko kerekendo muntu na metara take ko taka kokorera sikinta meti kinta toko kokorera bana toko bori ngio chikokorera to ma tebi na wente ko ke korera gasi
Kero montachira se duka ino antu mete bintu ngonya go change bire chi product ngonya go change chiri ne technology ngonya go change ana bara jarwa na te gutumeke bintu bire bikoro mwabere mokarete product inya na kimogo kore transition ye bantu bachaka konare product inya bono for example onyore na omonto anjite tebene usibine egari usibiria magoko ochire kugura rone ekawash bono mete ekawash kera chirari tokomoro kina kia bento gutumia machine yu kosinto wate ekawash ya estima ne ya mafuta kulingana ne chinguru chai chikuru kuchi horsepower bono kera chirari ga atete ko for example atete ko change etoko moroki machine ye kere kwanye bekiro kuma testimony ga kwanye control ga naiga wakora iga kosinto bate chinjini chi bara abantu barali basomete chinjini ese keito ba specialized ba segasi bakoroki customer kera chire kina bakora iga ne kina bakora iga akora tomenyingo seduka ino ya Gusii stana kimokonyara chi client chino mostly tokora marketing tokote marketing tokora online kero kende twaba tevi inchu tonate mange product ichito bali bate miremba banjira ndirembia tyo kore gasi mostly ntometo tumekipe mitandao no wingencho sana ase monchiri Ndemo Ense na kiera tebenga ase ugo tumeke mitandao so wonchiri obena se duka ya Gusii stana kiwa berbo kubakonya wa tokonyira tambe sana sauli nabo kubata for example machine ere kuru circular so kerengo nye beka for example twaje bekreze nini ito mundagole machine yuna kia kolegasi kwa mwereza na online onye taraisanika o twamutei onye taraisanike namba nero tokomwa o chapake duka yetu twamutebi iyo koraiga kerekende online ya gerire monyare konyora chi customer Korwa maybe outside the county of Kisii mono baro bakuye bintu paka koru tutebe mono machine ere koru ye kutagura magena koru demolition breaker baro bakuye koru mate ase bakora magana yoko ata chimna bagwata na chiware onya bago chichongera baro bakwira chigirainda koru mono ase bakotumia muna magena bago chonga bagotumia chigirainda icho chongera ase batumia nonyine kende yonsiga ambia mana sana kekende na warato manyinga asike mwachorete obugatagati gali bo mucho bosongo kubike duka inororo etu apimete tokaranga abafundi bono mne amangana gonjoreria amangana aliye nini mono ne bosongo neganitie bintu byonjoreria yake tokarate tobeke nini tokonye mwanya kitinge ito ya bosongo kero kurireria ni mete chiduka ne chinyinge chikonye bintu bune biga mokoni ino sense me ino na kimogo deal ne competition toko ono tokora na chi product ito chire high quality because to deal ne company direct one on one to dimne company ya total one on one ya boch na chi company chinde one of example when ne competition services it talk offer for example kwa chire kugora na one tinga kera kwa chire kugora tinga otete engine ida ya mafuta ose motor ose estima bona kwa nyora kera to kwa etingeyu ni to process lina kie cho korro installation yani chikobe kwa efundi nto bwate yona kera kwa golire ne banga yore ne bangare weke fundi itagende ekobekereki etingeyu ase wateba ambie mano sana mwanchi mulielia begeta seni kia Ndizi TV ni otoente gusanga miyo morobili wense yo bonchire bono mambia asitogendete gusanga na babwatani Korwa ase duka ya Gusii star abagendete kwerera obokoreri bwa Stanley nabakagotenga nigo bakonia ebintu anene mono bigotumika ni chibundi nabereka kwerera ngone bali chi power so chi grinder negative ebintu bingi bereka gokonera ase duka ya begotoka nabo igo obokoreri bwa boli bakoenana
namba ga gutumanya nga ekero kugure product yao na bagukuirira mpaka gari asu utagite nabo igomba bwate chinjini abo bwate ubumanyi bwebirengo kero kwagurire product yao na bakwenda bakora installation nkuru bale ya maigerio ucha aso umuntu uri kugura nabo igo ngogosomya bale na kibwenete gutumike product iyo nekero baletire product nya seduka yabo na bakumanya omonchelie gusumwa nchumuligereria ko biri ko gukwanira nga chi product chi product mukoni aseduka ya Gusii kora tumanyingo akero kuligerio bonchelia seduka ya Gusii se county ya Kisii akero kugorengani ne chi county chiri chinde na kyokoborora gorra usungu ito ya asukira mano witera nande twakonyira ntabange witera supplying ebintu beito for example umuntu namaraga ni mangana mugondo una kona cha chinsiaga ndubate machine korukwe chopa chafukata chonse chikutumika paraki so polisi ono nande nande kerekene no manyitenga busongo apa kusibeito na abantu ba mugondo ono toa kana stokaranga nkento kikira bakonye tukarra tukaleta chichopa echopa ne iliyo kubeka kwa biko banyasi kurwa yamanya gosenigu kerokende nabora atake kosino nyene chenge chinkoko nabo kubeka onye nyisi nande gose tubate machine korku eshela yo kutumeka kubongorora kibando akonya oro munda akora obulemi buli bwao banene tokonya kubongorora amaboko tubate machine yo korku eshela yo bono tokonya bekere engine ya 7.5 chinkuru chai nere kutumeka kuminyo kioro kana roli wachi usa kunini ko nini chibande echo mbie mono sana akerekende chi product chi ko bere ko kwanira ibinte biga moko ni ngai muko virusi ko ngoro igasorwa ngoro Gusii gose ni ko chense machiri chaisko to bate chi branch ina kuru company to nerere Kisumu nerere Nairobi nande to risi total company ere Nairobi ono kere togo leta individual no togo dinero one on one pamya ko letera busongo ege koro si bintebyo mwaenda ne company ino ya Gusii gose ne company moko bwaterana eto kwanya ne company eyo koleta so to gusanga so mo koleta ebintu gochagaiga no maita magana business mbia bana ikero mwabere inkagetenga mwabere mo gukora asigika sobonia bwibintu ne duke ya Gusii akero kene kora totebingo feedback korwase bali babere bagotumike ebintu ebino na kiyabeire feedback na twapimire twararembia bono buna bagote imbia na into document ko baletera ibi ebintu ebinge buna bono twanyortenga mbaro batari ko na kwanyoro mundu ire tukwanyora tabwati muri rasa kuira tukaletera feedback batata generator kira ina tubata generator chikosa choko bakonya bakoreki kuba umuriro asibakora chigasi ekero kurigereria bitimeti osenya gwa pene aseduka ino meto muntu nabago chatebe maybe natete grinder usinatete machine gete akagwika maybe gakwirira chifundi cha bamote ngataliye ne kimogo chimwa handle ibintu nebyo o teba otogulira lafu manyire kuira ni gocha ono kero kende kere chifundi cha mugani tali ereyo nabatoko mubuli chifundi ndeka kana tali ereyo naki na neri batagete ali toko mate onye oire kirenda kerikere ke goseke nase gasiriga neri toko mate ibona ekibante kuirane neke abuntu bwati shida ndio sina batoko mochenjeri tuigwanane anko bako tenga ngo supply mole evento muri kurigereri gose distance gose nki mogo consider mo manya go supply evento into customer satisfaction ona ikina kitokurigereri customer twa udumire nto mutiga genda basaigo na myo yebere to ona to make sure ikagurire onye kanti ikasegete njira ne to kwana ne customer to igwanana oteba onye niga yo ko kitoko ndetera
twamoleta litukiri onye ne chinza yose atagete na gutoko tukuiwanana aha kero kurigereria maybe tuteba sense merie mitandao abantu atorre abantu abange bakunerirwa gwetere mitandao akonyara nga usino montago post na bwate product gete ko kuchigocha seduka kwanyara ta bwate product akero kine inona ki mogo sekiwe mitandao ino mwene kinga chi product chiroro na chimobwate into tokobeka samba mutandao tokobeka into kilikeroro ntoko tema kongaina customer chito nganto bwate na kebole kere twate birengeroro na eke noje no kenyora target market ine kero ko iriere neriye abona okonyora togo target mono abantu bonsi bali bale batituko twikira kurwa norokongo rwensi rwa busongo na andonsi bakanyamira kerkende mostly because ne bintu yo fundi mogo tume maybe umete target ino na bera nebo deal chunda kini watabiri na abantu bonsi mogo target akora tetepingo gati ya services chirimo kofa okay kando no bufundi obo tubwate ebintu buna chicherani kuoni tole chicherani nguoni tole baka chipambu cha maji ono kando no bufundi tubate chipambu cha maji chikuru cha maji kuru egesima uche se chitangi ichi chikuru kuchi submersible pump tubate baka chipambu chikuru ku booster pump tubate 1 horsepower kwa tupasa tubate 0.5 ase booster pump tubate 0.7 and 1 horsepower alafu ase submersible pump tubate 0.5 ili waka chifuti 54 alafu ntobwate na 0.75 mostly waka tobate waka 88 feet na then 1 horsepower na ile waka paka 109 feet ono kile to korego to target kire market ito paka bali batali chifundi kero kende sana ande se njira ende tobate paka chi machine chikobtoro bonyazi chikoro kuchilon moa elio kurundi ya torese compound and then tobate ende korku brush cutter yeko elio kubata iga ere potebo otara nero kwana chapaka no so orobagoro lirore ruaki nirake ono ase target to kotema ko handle inge customer taite side yetu awatire kero kena ndo tobate ti machine chinde paka choko kingira paka choko paka TV paka actually kere gento mostly kere akona tetebingo obuya bwoko ni achi product under one roof eyubone go site ya e customer kera achire atige konya ko sumbuka kotebanga na nyorireke na nenga ingo chikonyore ento kene ono itukere to bwate chi product under one roof e konya customer dio tete kwanse ko save chinsa ona okere no montate to kokorega siae onyoriro lakini ono lika uchikusumbuka kuchikoria gento nga nagorera ate bona gaiga into to komwa eke kwataite eke na nengeriki eke ono konya le customer out of atianga nda sikitege sauyaki na ngonya le bintu byonsi ambia mana sana wanchi mulieria ani togendete gusanga imeyo morobile wense yo bonchereria astogendete gukwanera igoro yo bakorera ibiduka ya Gusii na bokwenda gusanga na into gwetera sinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital na bega sensemeri ya YouTube gwetera Ndizi TV News kwa bana gusanga na into kerengeri kyabo gwetera namba yago screen yago otomanyinga yo kubwatia omurobiri korwanye ne product yote komanya korwa seduka ya Gusii na bokora toboria utaraika koyitarira Stanley abegago kwiraniriga obereka ukonero bokoriri bakorwa koruga seduka ya Gusii iyo gotoka imwe chubosongo anomono ebintu biri bagenderete konya ekero monda achire atabwati obumanyi na kiabwenete gutumekera kinde chi product ikigamo koni nchi ganeti any special skill okay konyora mostly omonto bautumia product ichi kero kende baroba banyene mba bwatobo manyi bwabo sauli kero monta ale fundi na maitobo manyikite ono kerago chonye tamanyiti na nate bakurwa bukare
atinye atete ko change okora atete ko onye kabate workshop yae atete konye gari yebenga lebon ono tokomote bio ekotete koira ekege kolega siga onye ne machine kutora chubao for example onye no muntu ne carpenter tobate machine kuruku erauta eyo korosia moga se bitanda koleta moga kwanya kore bitande bibwata moga machine nere kutumika sauri gwata chi ibinde biro bigoro ku chibit chibit sina choko beka ya chikorosi nini onye tamanye tina butoko mo konya nana kiara beke elinde achokore kasi yae Anchimulia narugo mai kumbori nga kiayo korto kamanye binte biga are you one of the engineers I'm one of the engineers no turali no tore actually change ni kirali kire isato ono enambe change ni no to wataka igana bonko batebi alafu kugenda ali linde ko dine machine yiwe ko at least to ale ke umanyigete akaro kurigeria tutebe customer yachire ne ganiti gasiete chigokoro kerekende na bako haya change ne chino chikobokorere gasi onye tabwati abotoko mo the way forward tomote change ni chito au bara available tomo abachikokoraki bachikomokorere gasi akero moko tutebe moko rui service bune yuyo bokorere sense mo change ni moko include plus product ile chakogora gose yinero kando moko ni eyo one ko what terms of agreement na kieko ndana ki nini product yako ira na ke kakengani because nande ngori eliore na baba kakande montara gani kolega sino na maintain gite kose wiki ona ngo batire kera gwachire so duka utoko igwana ntoko sinyana abiona sana akora tatebingo inki montara tigire ko goredu product ko rudu kenga ache Gusii asebono bosongo ndatebe ne duka engia sana ne eduka ewikirani amagani ya kiromondo nande into toluba wakende etogo dine customer mnamagani yae atatebingo ngaki mo commenting chi customer cheno cheito togo cha teme na wane into kia ya salikire sambo airete machine ya kore no mwaka musti mo ya warranty chiko kore miaka cha koraki into na kore miaka ebere ache kabate stirito autoroki kotoka te bano yoito tutoko mo siria machine agenda ntoli ko charge ayo it depends na kia ile lakini tari ngagenda tumeke esali kamanya kwa to mete customer na beko ile aende maybe tai handle byako no ene wiki achabate mo moneti machine ngo bwatire oyo chikumobekera naki mete na wakero monta ko ire nini kwanyora taire tigento kirikiganiri ingana na description ye product yeyo ono kwanyora ona kera ire kona tokobori tomanye shida nereri tomanya kusange bengereri tomanya korana ki na kitoko nyana umuntu nchimuli naro kubolinga product kere ya serike pengine ngokora muri repair ngokora tole muna nate chinchi no chiraliga inere gasia ono kero kwaretire ako check watamanye shida nereri no ande no ikaransabu wate we shida gaki ayo mongi nayo mogaka shida nere egotari obonya boka akaro kurigeria ngwate bange machinero maybe kunye gisima ngwaga gukoena na ibirengo gite atebe kero mwanchi omurigeria chiro sekere customer yachire pengine tamaitinga ente kakoira na kikego chigotumeka obuya bwaye mboro byo ngo chimuri mwara mware sere product wono konyora inatebe yu yegesima kwasa ki gwachire tukura kobori kwa atete machine echikobe kurusia mache kurugesima ugochase surface yamunyogira se tanki to endo kwasa tanki tukura kobori egesima kiao obutambe bwaye na kibongana twamanyiro butambe twamanya kwa epambu eri erenganete no butambe bwake bwegesima sauri ndo kwa gento kirege keko sekereke ne kenene ona abuno toko temako ko balance twamanya korana ki ekekwaire nke saine obutambe buri bwe egesima kiao
aha tetera watira tora sasu mutumukomoke igotoko irana tugende gusanga mangi mbye mono sano manchi muri ide chinge kigende gusanga na into ime umurubiri wense uboncheria asagende tagukwanera igoro yo gukorera igweduka ya Gusii sister igotoka ime muchibosongo asabende tekorera gati y'ibintu biri bakora aseduke ikondo manchi muri ide tora sasu mutumukomoke igoto skato nyegera wirana tora sigeke Kerubo sio elinde tugende gusanga amange. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii. Ekanisa ya House of Jesus the Bread of Life Ministry nigo bali nomugoko kubaligania guchia soko bekirwa koboko na gwakwa maguta kwa Bishop elect Robert Nyamwange numungina elect Terevina Nyamwange omoyego yo nigura bekitariki 25 cy'umutinyo gatano gatatu umwaka y'ubukiri bw'ibere na isato alia Amasago High School grounds Kerubo gochakira chinsa isatu cyamambia. Presiding Bishop Dr. Zablon Malema natenenero murubiri yo mwaligani we mwensi. Television ya Ndizi TV nigegendrete guskabusyo kira lituko bono nigotolea sichiro yokoligie maketa oyo manyete mirimo ya yeborunge onye kore maketa nainde otagetego kore mirimo ase nyumba y'uburalia ejigukina bwango mono ribagariao na riyeri ebe nobwat experience y'imyaka 3 guchigoro yogokore mirimo na korenta mounturio tumebisero byao guchiase email ya ndizitv@gmail.com gwikomoerio bw'omutinyo yo gatano na gatatu Ndizi TV Ubwansu bw'Omugusii. Kuikira bono ayabuno mwagachi kwa manyiri duka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paint no chire mbabwate chiboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore all sansura building angena Kisii main bus stage gusua kesimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelea mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Asegati yaito ntubwata abantu bali nobolema nabantabwa mbabwata magani yabo mbabwate byewa mbasomete naboigo
mbatagitamabaga asemeremo na kubwatisiwa asubugima bwokera rituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo ilyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali no bolema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Je, umetafuta mahali pa kujifurahisha? Hapa karibu. Nasikia kwanza kulipa ni pesa ngapi? Hapa hakuna kulipa. Una uhakika? Kila kitu ni bure. Na vile kila mtu anasema kwamba hiyo hoteli watu wanalipa. Hakuna kulipa. Kila siku au kila wikendi ukiwa katika kaunti ya Kisii na viunga vyake, upo na watoto ambao ungependa waburudishwe kwa kuendesha magari, kuogelea katika vidimbwi vya watoto, kuona wanyama pori na kujifunza historia ya jamii ya Mkisii. Basi hapa Camel Park Hotel tunazo huduma hizo, ikiwemo michezo mbalimbali ya watoto na packages nzuri tu za wanafunzi wa shule kila wikendi. Tupo na mchezo wa zipline tour, na ikiwa ungependa kutembelea mbuga za wanyama zilizo karibu, tunao uwezo wa kukufikisha pale. Sio hayo tu, upo na kampuni na ungependa kufanya team building, mikutano ya boardroom, conference hall na kuhitaji mahali pa kulala, huduma hizo zipo katika hoteli ya Camel Park. Ikiwa una sherehe ya harusi, graduation party, baby showers na mikutano ya nje, tupo na vyakula na mandhari ya kuvutia. Ikiwa ungependa kuletewa chakula katika mikutano yako, basi tunayo huduma ya outside catering ya mobile kitchen. Tutembelee ukiwa mjini Kisii katika barabara ya Kisii kuelekea Kilgoris, au utupigie simu katika namba zifuatazo. Camel Park Hotel, the Bride of Kisii. Kerumunto nabwato muganoye kurweibolitwe goikasa ikireboniga kurinden kero igentekemo kebwatana n'umugano yomo guchia sumugano kabiri negentekyo no mukia bwogwe tomakigima Bema no manju muri Ndizi TV karanda to kubwati mu rubiri bumugano rero na Lydia Sofia ganda to gotoera no to koredra bageni bakirengenjo mugano to rero mugano ye ototeina nkia korire na nkia to kora asense yoko gagira kira lituko lya Jumatano wojagira chinsa ibire chamarwaba yona riri bageri abene gukwarya ni asenjera ya bena kero ekerenge kenene ky'umuruburyo bw'umuganone no kurwugusigeta buchia sumuntonde elionera nyare bwetoma gwikibirengo byigoro lakini ngaikangarira ngotebo monenone abana achagitega Yesu nae tata umutori bubugima bwane gantike bungweke ukoigora higa yego uigoro kunure igengoreye ibintu bire maho musunte mebikoreki bisoke tonya tu aseri u kuchisikege ita akaroma mukorera igatenentie gari ekarate ni gari akamote yako ni gani nabango kwa naigo mama kumwerese rega na iga sio sichambura Yentekanga na kigura Nairobi 150 shillings. Brighton Makori ni gairire ribagerio na guisaransa nabantu ao eriogo korentera emegano yabo.
Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoburuso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo babwete kigari cyobosombi ase bari bakurware amache yugweshibya nabo igokonywa chinyomba cyakebara chinchenu kigima ribagarisa ine ryaborokiwa kogosoreria negukini byegwa byabo mbabwate abarindi ase skuru yo nabo igonkurwa bari echayi ya sanne na lunch kubwati bari omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bakase skuru yo omwano abegati yabari abake bakonyora migiryo yibrenko bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nebukubakire simi ase namba enoti isano na ibere mara kabiri isano na isato ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme noti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Vyake hima mwanchi omulire na ndengo kwaligania sentunda ya kabere chinga kitwanete gusanga imeo morobile winse oboncheria asitogendete gusanga ntabwatani korwa seduka ya Gusii habagendete koerera obukoreri bwabo mwanchi muri nabo kende tubati sinsemo chimitandao sinsemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital abiga sensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News nanti angaliganiyo onchelde yega atumanye agenda gutumanye gore obukoreri bwabo timeti Stanley gose eduka ya Gusii watatabire asensemo ya family bank nero yo kera soro gongoro gusigo se chinde nchirororo Gusii sebo songo yito tubate chiduka ibere tubate nere kutoka Gusii Plaza kerewe kire Gusii Plaza oswe ere room G6 no konyanyora no toka Gusii Plaza nero nabeko bokoreri buno mukuru ase bwa family bank exactly kire product yuri iterurora yonze nere mate kirikinde kero kurigereyo mete ambararo babiri bakurigereyo mu robire gabakweburinga abarataka ko bana barabucinji ni abachi baba bwate siga se kyagera kwingana na kwabiri ko kwerere gasi ni nyinge mu gutwara gali kirikinde ningi baganiri gutwara qualification yo muntu kutaka apply se gasi company ito mono kero kende nabo cause bono to godine bintu bya mostly chi machine ko muntu tware certificate ya sambo muntu somerita mangana engineering yake cause engine begocha wete engine keregocha utako muntu kwato bomanyi na kyako ni assemble cause kere bintu bikuru se company ito ebegocha bire kando tomnya ko bikora assembling pamoja bono kero kendo muntu tekwa apply gasi bikatwa romanyi bonde abali bateba mabunga gasinchiyo ekibona echato kirebene ego kero product ya chira se company totebanya mwaru se product na se company ya total na wante mo korus mostly kero ya chire ego mukuyefunga buya mwara test mwara sengo korere toko chigocha twatch test twatch beke display yabo echinde twatch beka se toko chigacha kere customer ya chire tuamo tester nere ogenda nero actually gasi wike gani umuntu bwato bomanyi wike gani kamera ko kwanera igori yechi machine ultimately nimede tora kwanera chance kora rango chirwati garna chiro chirata tebingo tubate chi machine chia korku welding machines chi machine chicho kutumika sabanta baba sambere chichuma semirango bakoro chitirisa bakoro sinendo binde tubate chiri eli report byo gutara nero tubate chakira chiamba ya 160 180 250 baka 300 ono baka 315 kulingana ne gasiri ne gasiri chokolera
amona vile ntubate machine yeyu tubate birore biri bigotanga umuriro urikero utaruka to gusaria maiso keno kire to kuoni machine to kuoni pake into ke go protect anona baba kwa chantu batu bakachi helmet chabo igongo somi mora bantu na kibabonete ko ba safe kero bako handle chi machine chiga kerogo chali tubata abanyarukari basomerete na kiba ko teina kiamangana safety when handling machines bakora kinaki obante kero kendi machine chino metende bintu bire bitiri samba kero ko handle none machine una none mitaso machine ekoptora cut off machine ekoptora chichuma kero kende to kueleza na ke machine nabo kero mete machine ne machine ona na bo kueleza eyo bento beke gento kete gloves ngwani tole kontore chibuti safety boots ona kero kwandule machine na leo tanyore ni injury akero kuligereria eduke ino ya Gusii star na matukonsi moko igora gose mubate specific maybe time moko igora toko igora botambe chaka saa Monday saa 1 mpaka saa 12 no tore kwa Monday hadi Monday mpaka Sunday Sunday by saa 7 tuafungire mwenda gutimugana mbia mona sana kero kuligereria chimashini nchiro yechigachi compressor ngotora muri compressor ndo kwate kero kwanchi compressor ndo kwate tire lita tofauti anake kwanchi yoro compressor ndo kwate kulingana ne ingi kutumeka tuwate compressor ya mafuta tuwate compressor ya stima ona echi compressor chonsi ndo kwate eseduka yetu tuwate compressor 100 liters compressor ya 50 liters paka ya 24 liters kalia sinini compressor hiyo kutumeka kubeka nabo kutumeka kubeka wakerangi tuwate machine yeyu koruku air spray gun egani nere kutumeka okonya connect ne compressor kwa kira okonyora chifundi chichi kwa kachirangi asichinyomba chikwa kachirangi birogo katekerekene bakora decoration ya ina ona compressor nere ko bakonya ose kwa ende se garage konyora nere kubeka emikase ya magoro yechigari enere gasie compressor aigo mubate kulingana umuntu mnarachene umubukoye gwa accommodate mara abantu kire ni nate bantu bakeria 24 liters yenke 50 mpaka 100 chi customer nchiroro chiabanalire maybe ago chogotenga korange product geteti metio sengwala omore gento nei asi chi customer regular customers we tebe okay ekento touch to akora mono kero kende gwachire una ene customer to nando mufuko goroche no lenzake utete kuira for example no nye netinga iyo gusichibando ko onye to bat vest chisaine into to kwa raboka nange to akulinkera kago koro kwa mnyakoraki to mnya kwa machine iko enda nero ego monto na bago chaka nenge kulingana na ki esibiti agere no mubuko gore wakanenga ngara kokora omanya kuire product chain angwa tate binga ngo kora muri installation bire kokora tore sauri chifundi no achire na bakora installation ngwa te banga tutebe omonto timeti sumonto nyako order product ya online maybe aganitie mwende mokole installation yo ba specification mutanya kumirana na customer yo mwanya go mbaro ba wa Kisii bate bandete machine gete eche no nye tebe Nyamira uchikebire go gari oteba eriga nega ona kera twere detail cha chonspi paka to akorekere gento oru paka ngaye konini into go shughulika ta make sure ya ikira ali asateba to mera na nere gari to amakorega cia imnataite ande tuirana akarekane ko kuri areas abamenye barogongoro garwa Gusii babere bakomanya chi product ichi abange bamanyire kero kende omonto mono okonyora monta ote bagenda bakeduka ya toto no okonyora gento gete nande toko bateimbia mono se bali ba tomanyire mono na osogo to skiange asogo to
pusha se kasi yeito nkonyorule bono iga uchumi egendete gokonga nkonyorule ng'achi product ngonya guchinjichira amagori tutebe customer nerororo yanarete ng'a rigori maybe onye tutebe ni grinder tutebe 30,000 yanarete akero mugochukua ichinya monyore ng'a ya mentri rigori akirikinde na kimoko moko negotiate ne customer chiga so that amagori yayiga mu mentri tabatami bona keregende kereto arorire biachirego bali bagotubwati mono ngo bangotema tore ko batebi wiki ebintu biachite lakini biato change area kega twaba notify mapema kero muntu agocha twa agocha kamanyete naki egentege giachitega lakini na neba biasukire mono mbiri gosukare range nene konyora ngotema tore ko reason pamoja ni customer amtei ebinde biachite lakini ebirigana igana kagendo watebire ngango ba notify more atime tusemo kuganya baike duka bamanya maybe montago guri tibese kiriana lete ochugo ikonyora nga product ya chinjitikana na kimoko ba notify baro tole to wate group ya WhatsApp to konyora to go posti baro to wate WhatsApp group to ba tebi product ya chiteri igana kagende mukena mogocha momanya ne ligo liriga because nade at least mukonyora grinder bakachi drill ni biro bire at least to kepi baka 3,500 baka ngene baka 4,000 kulingana na umuko customer ni togotema kunyora amagani ali customer even to the lower level kora kwaniranga sense mo H solar panels solar panels tobwate solar panels echiga tobwate a 40 watts tobwate a 60 80 watts and mostly echi ona tigo sega siae kere bakachi betri ngwani tole ona kero monyoro montana kuira ebe betri ogania solar ona ntogo tiga chikoli solar sande konyore solar na irabu betri na irabu bakachi solar echinjire chinke chia konyora chia 50 watts chingega chibata baka ekero bateri sasiae ogo charge marawa bakwatu meka nyomba kero kurigirire kesamo gachage to bonchiri obuga osete ato compare umwako igana kyo bonchiri gwabere sense mwino akero go compare no mwako uri weta abonjiro bwajire sauri ebintu kunya gocha bire bigeni anekera bigo che bigeni to ke customer achire samu na ebintu muna chire eranda ndo bate rande ya manyu ekonyore amaina enaro ono amaina yaro gutumike stima ibona konyora bago koraki chifundi cheka ya chifundi somete carpentry chigo dina romono mono kero kene nando konyora ole baka kere bako aka mangana sandpaper machine nere ku finishing sanda to bate obito sanda ekore kasi yake ekora sandpapering ona eko make ba ya ba smooth ona ni machine ona konyebeka ya vibrate yabo ya rusiki nini roughness libwe bao ona chi machine icho na chitobwate chikakora mangana yona wana most carpentry mangana carpentry sinto bachale tikosto abaraki to machine ili kaliyo kubwate nini akoraki na kutumia kabako kero kurire tatebe customer kero yachiri tatebe na bune erande iga erabona onalire gutumike iri enkore ya manual lakini numo metenga nero renyi yachire yestima akekende nabo mogotema kumu advice nga next time na era advance ne technology gende tego advance na era next time ayo okonya kira chire ko ire ya manual to onye nera atete ne ter to komo na tomate kando ne yo taite nero yachire gutumike stima mpaka nero gutumika risasi chucharo ku cordless mostly ono kirento kire cordless minute tebu ati murande ni bwate risasi chimashini chonse into bwate ono kira ajire customer toko moro ki na kia gutumia machine used makando ne ya nalite ona kerera mogoki nero rare naki uchente na wechi konkore gasi bwango na mukora mwere so buyabwe toko mwere so buyabwe ande no na machine njire chikorusi fumbi chinyasi ndo bwate risasi nere bwate nini kirege ndani konyora squeeze bonjori bwachire paka none yego toko chinyasi ntobwate kutumika risasi mas na banya bwata masasi abere sasi elimo kulingana ne voltage ya risasi elio ono okonyora
asinaro ko kenda okore gasi onye kore fundi kwenda estimate iyo ando to wono egento ganiri okwira ri ojo kore gasi yo gufunga chibao ceiling asegete asinaro chiko osili nyumba onyora bado no wiring trakor oganirie machine ya iyo yo gufunga chibinto ekoro cordless ona iya cordless nero gutumika koreki koningi mona ida masasi abere osesa asirimo kwali charge ke wakore gasi ahora niko koreki kwali nani kwali charge ngiora kwanire igoro ye quality each product chirimo kone quality tonere the best quality kero ko ringanisha the product chinde cause one kere samba ke tokote machine to kuli na key duration ya ere and kero the quality ko ri no se quality ko ri ri samba machine ero chinguru china kichire kere to ko chinguru che machine wase chinguru chomulire chibere charo ko watts kusona chinguru chomuro na che watts mana manya machine ko ruku so nabo ne ko na ere 850 watts omondo buli watts ninki ekine chinguru chiraso omulero ono konyora chifundi chiro chitamaite kose customer te yachire temaite naki watts ina kire komo ya satori amtei watts ye minute chinguru chomulero chigo cha saralia ase machine chinguru chomulero nchirense ose chire igoro ono kire twa mweresire twamotebi ye machine yo chokore gasi onya se gasi nengo ira chinguru chingani chikorteki chinganiga ankiora te yo moncherio lele iskoga usomonchi muri lele iskogari akubwatikana no bokoreri buri mokorwa toko batebi enjugu sister mokore shopping na into ndo banjete injumo wole chi machine tokoro bonjeri sauri ndo che mangana ngochu kale egasi ende sambamba ateo bakoreri wena no buya bole ndo mukoni ne bire quality erengi yana inde bire durable ne ligolire ne rire friendly pocket ligolire pocket friendly go wa toko ani tojale tino no rio lense no rio legati no rio legoro ndori ko bagwa sauri amagori to ale uchakira ani kira ine rigo yani nero akobatkana na economy ikaune gendete go change na kiora kompe chi customer chino na chabiri chigo cha kurma gaga abuna bono iga maybe cha pongwiro se chigendete komenta kulingana kubwatire na matuko naro konyora ba egasiere mono ono chi customer kere chikonyora egasi asete na indona konyora egasi ase asetori ono konyora egasi ne ri konyora to konyora teba exactly na ki egasi erega ogoteba nga egasi kero kena nerere buya ndre mete biche byabo ni buna bono ige serikali irobire tintoro chedio muraiben sachi te usina tete nga ambache bachaki umurubiri bukwaga cyanyumba kerkende ino buna Gusii ana kimuro chewe umurubiri gora chikubakonya umurubiri oyo chikubakonya sana because kere nyumba chikwaga chu chimashini njiganiri nande kero kende kere chikwaga chu chimashini njiganiri to bakaniti bakore shopping na into kere bate to bakora no nyine musingi to bate machine korkwe at hoga ero kunya chinkoro na kero kende ero mete konye beke ga mafuta ya kunya chinkoro to bate machine chichoko drill nyasi kokora kiregento ono ndo chomurubiri yoyu gochore goto konya sana sauli sawa yebintu biganiri abu nebyo bufundi mono igo morocenga sales ino guikache chini krisi around kabisa mbia sana ndo che Stanley era oiro ko kengane yo saudi arochenga eduka ya Gusii ne chigokonyeka monchi muri etante gusanga na batani Korwa sense meri edukeri ya Gusii abagendete gukwanira igoro yo bokoreri bwabo neno mono gigasomo chibusongo asabere gakwenekya nga nigo babwate chiduka ibere babwategalia sense mo ya family bank ne duka ina Gusii plaza asiba ko ni bintu nemo no ibintu byo bufundi ayibi bagendete gukwenekya nga bonchiria kurugaiga ngo chabule bwakorekana ase enchira endonge customer nero rohe yabolia nga nko ene kimuri gose
Ngolipa mule mdogo mdogo chi product chenu. Lipa mdogo mdogo nero. Nero ni nateba kera gwachire. Otebe otete product gete. O wakana chiba sirio gwate chinde chonsi. Kera gwakana ne eliota ete. Twakulikira list na any other credentials ora ganigo. Alafu kwanya kokora kwa manya konini ira ne machine yao. Gwachira tore. Na ndingwa tutebinga kero machine maybe yes kirimo gwate chi engineer bali bakocha ba kirose. Bakena mbe engineer na bongoba in case ke fweni ni na gokoba nini. Akirikino mundara ataka ache atalire maybe chi engineer chino gosie manager na kiyako banyora. Chingini no chire throughout ne bakere konyora bande bachire se egasi ende eri kuningana egasi to ye company baro ba tokotikali maega anytime ogo chese duka ito no gotonyoro ne chingini no chire udumia manager ko manyora Monday na Friday mostly kusa mangana shughuli naga mbona sana na bali tote banga mparo baganiti ko ba join mbali free karibu sana mtu join to tukini bosongo ande tokonye magende raske moto ekirantete na nditora indaga license media kabere studio merobili nero igendre torro ante tingo eri bageli gali abene kora totebinga asiense mo chichi mitandao na kitoko baikera na boigo namba yesimi obego koenana namba yesimi utaka kotonyora se Gusii star ere 0720 78 22 22 ere 07 20 78 22 22 alafu kerote tena namba ya chinjini konyora yote nete chinjini ere 0796 477 853 0796 477 853 rene namba ogwaka taikendansi otonyore eseduka na se mtandao nokonyora se Gusii star shop Kisii nabo kwaligania abantu bonsi batalire dukei inde banyariro bokoreri boroya ko basaba se ando sia semore karibu Gusii star mutalire morre chi product toko fororo no gotonyororo toko na gotoko guide keri otaete na keri oraganiko cha gutumia amasama tukayo agocha ambie mono sana so gusangana intumbi mono sana so goikera nese studio ande twakwariga neri tukolinde elindo bako gusangana intekonde ngwireri bageri go manchumuri ile atwenda sense meli ya kabere ye studio tokoira nanto gendera gusanga mangi Ndizi TV ubwansu bw'omugusi erango yeksemi na kwegendereria wetera ase amasomo nigegenderete komentekana keraritko nakyo gekogera ase kirenga kyogosirierange yo turase chimbero chogokoretera The Milimani Academy eyene skuru yekerero erasomo chyo Milimani Kisii bosibwa magacha Lonya Homes ase para ya Krista Marian gochekia mabundu kilomita eyemo.5 Korwa se junction ya Krista Marian The Milimani Academy eyeko ige kwa asaga ya yogosomera netware abari mu banyorira maigerio yekerengo keigoro chigari chobosombi nabo igonerwe chaya mubaso na lunch ebisieri byaito nigo bigoire gochakira tariki 25 cy'omutyo yoyo asonde bwensi oraganie gotarira na korata amagacho yeskuru yeiga no ariganirie The Milimani Academy nigere igoro bene tariki 25 cy'omutyo yoyo gochakira chinsa ibere cyamambia school fees yaito nigere yensekegima rikia omwana obono ase birasbiko bwatya eklasi ya playgroup PP1 PP2 grade 1 grade 2 na boigo ekya grade 3 asamanke akesimi ase namba 0714038433 gose 0715362175 The Milimani Academy, shaping the future.
Television ya Ndizi TV nigegendrete gusuka busio kira rituko bono nigotolea sechiro yokorigie maketa oyo manyete mirimo ya yeburunge onye kore maketa nainde otagete gukora mirimo ase nyumba y'uburaria igukina bwango mono ribagariaho na rieri ebe nobwat experience y'imyaka 3 guchigoro yo gukora mirimo na korenta Montreal tumebisero byao guchia se email ya ndizitv@gmail.com gwikomoerio bwo mutinyo yo 5 Ndizi TV ubwansu bwo mugusi. Esukuru yokwegelia Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanye buna mpabwatu bukoryo bya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Bus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborukiya babo nigo banjire nikiumbe kiriye gikurigira y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batarire imejoro gonguru Gusii asebali imeyumu chukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumu chukilgoris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Kero muntu nabwato muganoye kurweiburitwe goikasa ikireboniga kurenden kero igentekemo kebwatana numugano yomo guchia sumugano kabiri negentekyo nomukia bwogwe tomakigima Bema no manju muri Ndizi TV karanda to kubwati mururi bumugano ne na Lydia Sofia ganda to toera no to korendra bageni bakirengenjo mugani to erro mugano ye ototaina nkia korire na nkia to kora asense yoko gagira kira lituko lya Jumatano gojagira chinse ibire chamarwaba yona riri bageri abene gukware ni asenjera ya bena kero ekerenge kenene kyumuruburyo bwomuganone no kurbugusigeta buchia sumuntonde elionera nyare bwetoma gwikibirengo byigoro lakini ngaikangarira ngotebo monenone abona chagitega Yesu nae tata umutori bo bugima bwane gantike bungweke ukoigora higa yego uigoro kunure igengoreye ibintu bire maho musunte mebikoreki bisoke tonya watu waseri u kuchisikege ita akaro mamukorera igatene ntiegari ekarate ni gari akamote bishisha konika nabango kwa naigo mama kumwerese rega naiga sio sichambura H A P P Y H A P P yentekanga ngakura Nairobi 150 shillings. Brighton Makori ni gairire ribagerio na guisaransa nabantu ao eriogo korentera imegano yabo Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongitano na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni,
na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyumu chukisi na buku bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Asegati yaito ntubwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwata ibyewa mbasomete nabuigo mbatagitama baga asemirimo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amang'anonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayekwarorire bagotenga tera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mana sana umwanchu muri ebiteseni kya Ndizi TV chinga kitwente gusanga imayo morobere obwense obonchelia asitogende togukwanera ali agende togonchelia ase sekteyo umwanchu muri ndete tosa sense mwende stokumulikera agati emerobere ya serikali ya Kenya Kwanza agende takubeka soko enekebna uchumi ngogororokere ali tukoligoro ni go morai wense ya Indonesia abeteka gutarara sense ya Kenya asabete bakumira na no morai wense nabayukubike merobelio anomono asoko enikemna oboncheli agati echinse chibere ngogendera bole gokorekana oboikerano omorai wense Indonesia His Excellency Joko Widodo nabeteka kuikerana asabete bakubita inse eseyo wancherana nabayiko kubwaterana nabayiko kwenikemna ngokora bale oboncheli agokwanera agati ebintu biri babete bagokwanera buli tkoligoro ambabete bakwenekya nga palm oil nechebeke kurwa sense ya Indonesia nabayiko kubwaterana nense ya Kenya soko enekebna koegenderia bali munchi muri nteto sa sense ya kabere studio elinde togendera gosanga no morai wense toiguna kyakwerera sense yaye. Our respective ministers will continue to engage in bilateral discussions to conclude additional frameworks of cooperation in agriculture, education, and other areas of mutual interest to anchor business-to-business relations, which is the lifeblood of our thriving interstate cooperation. 6 additional MOUs have been signed between our trade facilitation institutions during this visit in the following sectors: oil and gas, pharmaceuticals, edible oils, agriculture, including livestock, exports, and apparel production. And let me say here specifically that the great country of Indonesia expects our Kenyan livestock sector to export at least 100,000 livestock to Indonesia every year. There is opportunity for the private sector to facilitate that. And there is also opportunity for Indonesia to set up a crude refinery
the crude palm oil refinery in Kenya, again, to make sure that we not only facilitate palm oil from Indonesia to Kenya, but also to our region. So there are real possibilities of investments in that space, and that is why the bilateral investment treaty will be necessary to ensure that the investments both ways are protected. Byakegima mwanju murigereria hoinero moraibu Ense chinga kiagendete kwerera gati emerubiriri babete bakubeka ase gati Ense ya Kenya na bigo ase Ense ya Indonesia boigo babete bagukwanera naki Ense Indonesia guchaka gukora manufacturing ase Ense meri ya Mariogo na boigo chief vaccine anamo na soko enekemna Ense ya Kenya negenderete korosi industry ya pharmacy ase baguchikorosia Amariogo kurinde etarabage kugorora Ense ya Kenya negenetie koreta Amariogo kurwa ase Ense ya Indonesia na babete bagwanchirana no morai kurwa Ense. This visit by Your Excellency reaffirms the strong bonds of friendship between our nations and show our interest in deepening and strengthening our partnership to enable us thrive now and into the future. During our discussions, President Widodo and I seized the opportunity to share ideas about scaling up on collaboration to seize an emerging opportunity towards improving the balance of trade between our two countries. The position at the moment is that we are importing close to $500 million of products of different categories from Indonesia, and we export just under $100 million of product. That speaks two things. Number one, that we have an uneven trade imbalance, and also that the scope is not what we would expect. Both those give us the two opportunities to balance our trade, but to also scale up our trade between our two countries. The instruments that have been signed here will go a long way in providing the necessary environment for us to scale up that trade. I have also agreed with my good brother, President Widodo, and our delegations that we will be working on a preferential trade agreement between our two countries that will be concluded, as has been instructed by the President and I, in the next. Byakegema mwanju murigereria ni utwente gusanga gati emerubiriri abetege kubekwa litkori igoro aso kubwatirana gati chinse chibere Ense ya Kenya na bigo ase Ense ya Indonesia soko nekebuna Ense ya Kenya ngogenderere kogorora uchumi yaye akonde litkori igoro mbabete bakobeka bilateral investment treaty eyo erachikokonya Ense ya Kenya anamona soko nekebuna ngo supply bali amariogo gocha Ense ya Kenya obutumikibwe technology enya gose emitandao yekerero asoko nikengano nyano bonchiriria ngokorekana buri bwikirano baigoni goba ainegetie gochikubweterana asoko nikenga eniwo ngogachwere bwikirano asoko nikengano nyino gukabese kibese kurwa chinsi kiri cyisiko angoli gochikogendera asibenegetingani bwenete babe bakorosie bintu asoko bweterana so wamo na baigo konekenga Kenya nguchiri kokonyika asamatuko abosio. An MOU that establishes a framework that was signed by Biofax and Indonesia Biopharma for cooperation also in the space of technology transfer, contract manufacturing, registration, supply, and marketing of vaccines portfolio that will be manufactured by Biopharma, an Indonesian company in the Republic of Kenya. Again, a welcome development for investments from our sister country of Indonesia in Kenya. Additionally,
Our two countries have also signed a letter of intent to strengthen collaboration on the promotion of investment flows between Kenya and Indonesia. Again, His Excellency the President has been gracious to also provide leadership so that we can conclude a bilateral investment treaty within the next 3 months also, to make sure that we do not miss the opportunities that come as a result of the visit of my brother, President Widodo. Singa kicho boigo babete bagwanchirana asuko bweterana na boigo kweneke buna nkulinda bali gonchiriria kwelire anemono asense itu ya Kenya asugonchiriria kwelire kwarakanire koba umuchando anasokweneke ngano ni chinsemo chichibwato murakera ambachikweneke nga Ense ya Kenya ngosokire endagera eseine boigo babete bagukwanira naki abantu baraye bakonyora amaigelio asenseri Indonesia ase abantu barachusiro kura sense ya Kenya koika senseria ilinde kweneke mnankonyora bari amaigelio ayora chikokonya Ense ya Kenya asugusukabosio. This value addition ventures will catapult the value of our trade relations and leverage on the comparative advantage of Kenya to access the East African and the African market, and for Indonesia, for us to also access the ASEAN market in that region. We have additionally discussed the importance of entering into a bilateral investment treaty, as I have said, that will provide a stable and predictable investment environment, which is a precondition for accelerated private sector investment. We have tasked our two joint teams to finalize these pieces of agreements. I have informed His Excellency the President that Kenya is open for business. A significant step in this direction must remain the relaxation of and progressive abolition of visa restrictions to enter or to entry between our two nations. On our part as Kenya, we have taken the decision to extend the visa-free entry not only to holders of diplomatic and service passports, but to all holders of Indonesian passports. So our friends from Indonesia can now come to Kenya visa-free. I also had the pleasure to brief His Excellency the President on the upcoming Africa Climate Summit to be held in Nairobi from the 4th to the 6th of September this year, underscoring the primacy of cooperative approaches in the search for solutions to the most pressing global challenges of our time. And I appreciate Mr. President has informed me that they will be holding almost a similar feat in Indonesia between the 5th and the 7th, but he has graciously agreed to send a delegation at the ministerial level to represent Indonesia in our Africa Climate Summit. Semero bili yonsi babete bakubika mbabete bakubite Ense eseyo wanchirana animono na kibogwenete gukora obonchiriria ko gacha enibo nabo igo kweneke bna kurubali amaigerio abaga sense meri yo kweneke bna chinguru cyumurira se gutumika geothermal ne chikokonye Ense ya Kenya na mona chi company sense meri ya mining abo bisamba bitubagutuma go cha sense ya Indonesia bachikuririria na kebintu bwenete gukorwa igo ayunga tiali abeteka gukorekana ari tukurigoro asiba bete bagos bita Ense eseyo wanchine tyo tumire no muraibense toigwe gati emerobili abetega kubika. We've also discussed trade and investment as well as collaboration in education and vaccine development. I'm happy to inform you that His Excellency President Widodo and I have witnessed this signing of memorandum here in cooperation in different areas, in energy, which will facilitate investment in energy, geothermal to be specific,
transmission and distribution of the power that will be generated. There has been extensive engagements with the private sector on this subject, and it is my belief that this will yield results very shortly. We have also witnessed the signing of cooperation agreement in mining and geology, which will involve joint studies, knowledge sharing, and capacity building between our two countries. I did send already officials from our Ministry of Mining earlier last month, led by the permanent secretary from that ministry, to go and work with their Indonesian counterparts, especially on building our capacity around our geology labs and facilities and knowledge. And I am very happy that today we have finally signed the MOU, that will make this a possibility. And I have requested His Excellency the President for the very well-developed mining industry in Indonesia to work with us to unlock our own huge potential in the mining space. Our two nations have also concluded an MOU between the Kenya Pharmacy and Poisons Board and the Indonesia Food and Drug Authority, which will facilitate the strengthening, promotion, development, and implementation of regulatory cooperation in pharmaceutical products. Specifically, we have agreed with His Excellency the President that we should never find ourselves in the place where we did when the COVID pandemic hit, where we didn't have facilities to produce our own vaccines or pharmaceutical products, and that it's time for us to work collaboratively and bring on board the private sector to ensure that we develop capacity and we ensure that we can produce vaccines and other products, pharmaceutical products, for our countries, especially in the global south. And I am very excited that there is opportunity for both Kenyan and Indonesian companies to collaborate and our two countries to benefit from the access, easy access of pharmaceutical products. Mwanji mulia gwikira buno gwikira omweri wo murubiri tukolia rero tumena litukolia ejuma storachi osanga amangi na bakwenda utubate sinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital na biga sensemeri ya YouTube wetera Ndizi TV News mega chikamera soko ni kimne bichana bayigoliyogire wikira sole asenchira ya bene nere nyanchama abigelitere ne Fridah Kerubo twara obuligeria burubia.